No, jesu. Luka? Upad. Dobro. Ne ti je dobro. Evo Duka. Znači imaš jedan na jedan lice i gazi slobodno. Da li unutra, da li s polja, tako. Kad nemaš onda odložiš slobodno. Bravo, Kava! Ajde, koncentracija, igraj! Ajmo, izađi!
Druga. Bravo, Tanti, bravo, ide ta lopta, bravo. Dobar faul, bravo Kava! Sad ti unutra, u krug. Pazi unutra pas, Melanie, unutra pas, pazi unutra. Ovako. Na mjesto padne Rozi i ponazad. Dobro si tu. Tako, spusti, ubira. Dobro, ajde, klizavo je, ajde. Samo vrti dalje, odlično idete. Leo i Stefi. Melania, prvo po nju. Malo se to igrača, pa vraću dalje. Može? Tako je, ne još, tu, tako je. Tako je. Dobro! Skupi se unutra! Ej, Melania, nije bilo za spolja, za unutra, bravo! Samo bolju odluku donesi! Bravo Dino, bravo Nida! Unutra kod nju! Tako je, pusti beka! Natvara još! Do Evelin! Beka bude napad za tebe otvara, skupi se do Evelin! Dosta, tu, Daj pro. Tako, ne otvaraš još! Beka bude kod Evelin, loptu otvara! Nisu treba! Bravo, Tanti! Bravo za loptu, odlično rješenje, bravo! Će prođe to, drži! Pazi dugu! Pazi dugu! Traži loptu, Mesti! Eva, traži loptu od Evelin! Traži od Evelin, Eva, poludi se! Napadni. Tako je! Bravo, bravo! Odlično, Evelin, bravo! Bravo, Eva! Nastasija, brže nazad! Eva, raspodelite se ti i Melania, ne u liniju, jedna desno, jedna levo! Tajming ne žuri, Iva, Evelina, Ju ne žuri, tajming! Ako bude kontra faul, Eva, Nastasija faul. Druga.
Kava, aj. Jo, to mi pale. Bravo, Kava, bravo, Kava! Bravo, Tandi! Vraćaj! A Nida levo, tu kod igrača. Ne otvara još. Nada, Nida, Nada, Nida. Napadnja! Sama, ti ne brzaj. Bravo, Aju, bravo, Aju. Aju. Kriza voje, veći glas. Ranija. Dobre, dobre, ostani tu, pazi tu. Čekaj Melanija, čekaj tu trku, sad presi, tako je. Ajmo Dino! Ajmo Melanija! Ajde! Uraj, pas! Bravo Dino! Ajde Melanija! Dino! Melanija pas! Dobre, dobre, ajmo dalje! Dino! Ajde! Bravo Ivo, bravo Ivo! Ono. Snimam. Dobre, dobre, lepo si tela! Pod skrev. Tamo stvori osjećaj koliko je jačina jaka. Znači dobro si tela, mnogo Nadam lepo. se će na ovo. Za kratko i za malo dole. Ajmo spremna Melanija do unutra, prvo unutra pas. Sad! Tako je! Tako je! Bravo Melanija, bravo! Kaže, Vadi dugu loptu. različari. Evo, spušti ti malo, evo. Tako, stani, bravo, kontrola ima. Ajde, Melani, ajmo Dino. Još! Presnik, još! Pazi dubinu, Ida! Ajde, dubina! Vraćaj! Bravo, Sandi, ajmo dalje! Bravo, Edi! Bravo, Ida! Bravo, Ju! Sandi, samo napravi faul! Da ne naprave, Sandi, se napravi faul! Evi! Bravo, dovoljno, to je to. Ajmo!
Prati golmana, desno. Prati golmana. Tako je. Bravo, Tandi! Odličan šut, bravo! Ajmo, vrati se, Maraj! Evo, vrati se! Niski pozadi tebe topka! Stasija, ne vraćajte ti Melanija, Melanija izađi malo! Tako je! Ne široko, bliže do Havu i do Dina, Melanija! Bliže do Havu i Dina i napred! Unutra se spusti, unutra! Tu, ajmo sad! Ajmo skok, Hanida! Hanida! Bravo, Hanida! Hanida! Hanida, bravo! Hanida! Daj pomodiš, Hanida! Pred tebe, ne digne! Marija, cupna! Dopre! Nisi video! Dopre! Opa, sega, sega! Evo, stiga! Ej, alo! Iva, ispoštujte Ivu! Ovamo je stupljeno, Iva, pa završni pas! Bravo Iva! Rani, ona je koja u sredinu, pustinu. Sredinu 99. Sad tranzicija. Tako, Eva, vrati se. Pazi dugu loptu. 99, Melanija. Druga lopta. Bliže do nju. Ajmo, Dino! Dino, she likes to dribble. Don't look, she likes to dribble. Big face, okay? Ne, malo, koliko malo. Kako je to? To je dosta... Dvadeset minuta 300. Dobra, bravo! Vraćaj! Iva, vraćaj! Pazi dugu! Bravo, tako je! Ajde!
Melanija! Sad više par dva. Napisamo je, Luda! Dino! Vani je Nida. Igrača. Jače su lopte, ej! Tiša je, lakša lopta! Meri se! Ajde, sve zajedno! Prende, pazi ti do duga! Ajmo Dino! Polako! Pazi dugu! Pazi dugu! Yeah, this is a Bobby. Yeah, come outside, come outside. Don't attack the space. You walk in for backpass. That's how I take the space and run. Questo brancino è il fatto questo brano non è mai To play down to the so you can play on that level. Or to play you bring both to Kavan, Melania and Sofia in space, okay? Wait. Seconda! Go. Cinema Scheiße. Ciao, Luco! Luda! Daj! Evo, vrati posto! Ajmo! Vidio da smatra toga da stvarno Uve! Ukapira se. opšto u neku Samo. znaje? Ajde! Se izgoljamo se na manje. Nema da ste nešto na vratu. Prvo da ti ima sila. Ajmo, Eva! Ovo je. Kažem kako. Ko se zamira. I to će vidjeti malo podalje od kažem. Kad pobližku zamiru. Ček se Zamira nazad. da, na ovo. A napad. Zamira. Ajde se. Pakala kraj. Ono mi kako da kucani. Da je teško pravo Sorry, za baba, opet. da ste pička. Malo zuma. Može sad na vas zdohorati koji biti. Lijesno, a radi. Se sliša.
Jezu, dalej to jest... Ale tak, spokojnie, taka na sumie, tak. Daj, kasny Ferris. Cicho, nie jest. Može Nino, može, ali je gotovo, stani. Ranija, beži levo! Ne, segno tada ništa. Ranija, levo! Nino, novo ti tamo, dođi mi igrača. Sì, grazie, Paolo. Meni je Nida. Slika je mene slaba. Ajde, ajde, ajde! Ne, kretam kao. Invece no, ragazzi, se devo fare la mia giaccia per il castillo del dubbio. Samo malo ako ne gledaš da je problem. Bravo, bravo, Kava! Sad se razumije ovaj se. Ajmo dalje, vrati se Messi! Evanija, kome unutra postaraj! Mene lopta! Sasija, dosta je, ne vraća! Što pa djela? Ajde, Dino! Ajde, Dino! Bravo! Ovo gimala tja na mesi, gdje će mi padnat. Ajde, Aju! Aju! Evo mi otvorite! Ajde, Aju! Neka dođe lopta gore! Sad, Aju! Eviva. Ajde! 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 Još! Bravo! Skok! Bravo, Ju! Bravo, Ju! Evo, ne A, gledaj! sve će, kad će ljeta topkava nagore će digne. Znaš? A, što je? Ranija, zovi! Ne vidjeti ovdje, zovi! Viri, zovi, evo! Eva, primi me, daj me Raniju u obzirne! Može se vam vremena nabražimo. Ajde dalje! Ovo je vidljenja. To što? Ne treba da držim cijelo vreme. Bravo, Sandi! Što nema ovo cijelo vreme. Bravo, Sandi! Kako? Pušti ovo. Daj! Tvrdi za to. Eva, imaš najboljeg igrača u ligu 1 na 1, daje loptu bre, molim te u noge da zgazi tamo bre, nemoj da igraš kao ispit. Izvini, brate. Ono ti tamo, ono ti tamo. Azim ne zamiye. Ama azim. Azim ne fasaka. Ne respe. Moram da zamiram malo da se igra. Super.
druga. Ide igračka! Evo! Povrsta! Dobro razumiju. Malo da se ide. Dino, player! Player! Go! Adesanya, go! A ti ne reče da odzumiraš. Pa reče da odzumiraš, reče malo. Tako, odigraj! Bravo, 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 bravo! Ajde dalje! Ajmo! Ajmo, Melanija, upresi, do kraja! Bravo, Eva, bravo, Eva, bravo, bravo! Ajmo, ajmo, nek, ajmo! Bravo, Juri! Ti širi, Melanija, širi! Širi da ti dam gajdu! Melanija, šire, šire, da ti daju noge, priđi ako treba, priđi! Priđi bol! Tako je, sada opet šire! Znači mora da tražiš loptu! Vrati Melanija drugu! U noge, Melanija, u noge! Traži noge! Evo to, Deverić! Široko! Tako je! Ajde koliko zumira v tlenu. Kosa. Dobro, dobro, je na mjestu, ajde! Melanija, koji su otvare ovdje u otvare. To je dobro, moraš se... Ako te nemaju proći, Kusa nije prekinuo, tako pa za ovo pa će ga zaboriti. ajde odmare sad, evo. Fuj. To pohore faču. Nije to ništa. Peter, brate, opet.
Ajde Dino! Evo! Može snimaš ti? Ca formula se îmbărțe. Ca fati. Evo jače! Su vidio što bi topkala, neki topkala. Gdje su? Bravo! Bravo! Zemi pi. Otvore i kipije. Ne znam. Tako, doma, tu. Da se dogradi. Ne vidite nas. Eva! Stefan. Ako treba tu. Tako, doma. Da mu ovo prašao malo. Trči Melanija, trči! Trči Melanija, prati! Dino! Bravo, bravo! Bravo, Kava! Andi, Eva, gledaj skok! Ajmo, ajmo Dino! Ajmo Melanija, gledaj loptu! Ajmo Melanija! Ajmo Tandi! Ajmo Eva! Gledam! Bravo Juri! Pritasno. Eva, ne brži presi, ne gledaj! Šta rekao? Idija rekao. Ne gledaj! Tako je, još na loptu! Lopta, samo lopta! Bravo Dino, još! Lopta! Bravo Dino! Čekaj, idija rekao. Trči! Trči! Trči, ne trči. Tvoje. Ajmo, ajmo, smiri se, odmori! Dosta dobro! Ajmo zajedno, Hava, Dino, Eva! Nastasija! Polako, ne brzaj! Vraćaj! Pazi dugu! Ajmo Eva! Ajmo Tandi! Ispadaj Tandi do kraja! Pariraj samo, pariraj! Pazi tamo Iva! Aju! Evelin! Izađi! Anida levo! Polako! Ne brzaj, polako! Doberi! Brzo, odmaraj malo, ne žuri! Ako je skupi snagu! Što mi Hrva kad sam kaže nešto što tira. Trgaj! Stani Anida!
Dino, ajde! Uđi, Dino! Bravo, bravo. Svi napred. Svi napred. Bravo na vreme, gol, bravo! Svi napred. Dino, idemo, još, odlično ide, bravo! Plave, Tandi, odlično igrate! Full i defanziva i ofanziva i pas i sve, samo vrti! Melanija, bravo, prati! Odlično, ajmo dalje! Znači taj fokus, koji da parate, sad rekao sam dobro igrate i stanete. Nastavite dalje. Ajmo! Eva! Jače, Dino! Pati dugu! Ajmo, Nastasija! Ajmo, Dino! Pati dugu! Bravo! Zagradi, ovdje! Ako ima materijale, mislim da će biti uspjeh. Što je bilo da? Što? Anida, skupi se! Ako se snima kao Bravo! Gazi Melane, gazi nogi! smrli su. Bravo! Aj, braće. Bravo, dajte! Bravo, šulje. Igraj, bravo! Idi Anida, prvi! Sad se vrati! Pušti mi da vidim. Eva! Stoji bre, leva strana. Evo go Anida, evo Melanija. Ti sve desno. Dva puta smo došli, evo dva gola. Neki zaljubljen. Može kažem onako. Ne. Pozdrav dobrih, Aju! Bravo! Anida previše. Tako je. Ajde naša, ajde! Gore u 16, Melanija! Ako izvadimo loptu, onda dođe na igru. Što da trčam se ono lajo? A šta? Vrati Eva! Slušaj. Brpa, ti tjednice mokra zabrava. Andi zovi je! Ako istiš, ti ne možeš pati. Ajde! Ti da ti zborka. I sam mi se. Eva ne gleda, Eva! A, ja, ako ne ti idem, a ti idem. Malo ti gleda. Tako. Što ti da ti ne šta da ti je toliko da kuće. Aj, ti da mu ga prije se vrši, gdje fadi da trča da je kupira. Mi dođeš? Da. Kao nisi dobro. Se kode u... Da. Da. Iva! Ti nema koliko para, da ćemo šutim. Ne, aj, izvadi mi se. Dino! Evelin! Ne mi. Govorim, 2 minuta. Znaš, ti ćemo šutim za 100 evra da ga napraviš. Kamera samo ovo bolja, ali je vrska. Ima Evelin, dobije širiš. Ako ne dobije, ostaješ tu. Tako, ostaješ tu. Ide sad širiš, evo Evelin ima dolazi. Pičuk. I ne brzo. Opet Evelin. Prije ga sad. Evelin! Igraj! Evelin, odmori ekipu, bravo! Bravo, Tandi! Isto to, Melanija, ti uradi! Evelin, to druga strana! Mam gdje još ovdje samo okreće praja, mislim da će ovdje primetiti. Mi se kao bolje koliko. Dobre! Klizavo je! Znači pijemo zajedno koliko je znači da. Zajedno. Brat, sad ima kola me. Tri dosta, kola. Ajmo, Dino! Dino medije. Dođo pa mi ide.
Događa nam se napravno. Otvori limuzinu. Uspori brzo. Opet širiš, bravo. Ući vodi iska Tako počeo. je. Ja sam. Ja, da. Kaže go, Mičo. Mičo, da. Panči. On kaže. Široko, Melanija! Evo, Đanovski više. Nije su pecka sada. Još je ovo smišteno lagalo i još to srce. Koliko je sad ima 5? Pavle, riječi u priči. Koliko nije za pol vremena, pak. Andi, dogovorite se ti i Hava. Eva, Hava, ti ili Tandi, dogovorite se. Dođi vam. Ej, slušaj me, jeste pao penal. Opet u Melaniju 1-1 samo ti kaže. Sveka ti je na desno, nebitno što ti desno okrenuti. Znaš da je Melanija levo i je ispod lakta. Ne mora ni da je gledaš periferno, samo je pogledaj plavi dres i zavučio je pas desno. Nijednu je uopće niti dala za 45 minuta, sve si desno dala. A 2 gola, dala gol ona i asistirala gol. Ispalo je dobro penal, ali daje neku loptu 1-1. Ajde, idi tamo. Drugo je dobro i ne gledaj, trči. Bravo, Tandi! Da, evo tako. Ništa. A to je kamičivno, to je bilo ne. Znam mi sada pičina, ali nisam vidio sam. Pa je ovdje. Kako se čuti? Prva jedna mitra. Evo ne čistaj mi na Tandi, ne čistaj mi na Tandi. Kasija, ej, nije ti je bio ovo. Radio tebi i bliži igrač, mora ide vam prije. Isto polako, tako je, budi u kretanju lagano, tako je. Evo, tako je, dobro je, bravo. Bravo, Melanija u noge. Kaži je za offset, novo je bilo u offset, mora da gleda. Melanija, novo si u offset, gledaj. Ajde, gledaj. Dico che sono qui, adesso camera va. Evo ti, direkt u offset, bravo. Jeste. Bravo. Melanija, unutra. Si alarmante.
Malo. Ajde da sprašam doma ako nema ništa kada... Seja. Dobro, ajde, klizalo je. Kao malo. Calling Mama mobile. Vidi Nataša, vidi ga. Nemamo krisu. Bravo, do kraja. Kad još vidite neka baba me vita na polnu dikitovcu. A, brati. Bravo, Nataša, bravo, dečko. Bravo, dečko. Bravo. Dobro si tela, bravo. Nazad. Če dojda na došti vidimo. Ovako, je kupio ništa. Što sino tako? Brzaj, odmori. Tako, odmori. Utre kućaj do škola. Deve li ti stigala takav porak? Mjesecka cijela vrana. Nego izgasi. Deve. Živa. Kalevčina. Moja bi brati zide. Zato na kraju se zamaka reka. Idiva. Papka neke vrata na ti centar snimaš. Nemojmo, da. Sigurnije, Melanija. Pada ti koncentracija, kako gubiš kondiciju, koncentracija ti pada. Sigurnije. Dok da liđeš u život, dobro ćeš. Aj, nema ovo ispijan. Ne mora. Jelena. Koji sebe ti Jelena. ludite od Brazil, od kriverna? Kazujem. Studija. Mi kao što je luda, da? Goja. Da, niska ti zove čerani, ne? A to je tebe mi lakše kupneš. Borite ju. Vraćaj, vezni. Možda pogledam kako imaš baterija bez da gledam. 50% delta. Odlično si igrala, nema potrebe da riši. 6. Ne mi je puno tog čina. Moram da stavim malo. Igraj. Ajde, dobro bola, dajte, dajte. Ne, ajde. Se vidi. Ajde, što sada to da treba, što mu šta fata. Daj, vidi, kako... Sagato, tamo mi zbog tičeta, sagato odmah. Dino, levo. Ajmo, Dino. Izmena može? Ko izlego? 9 Vlada. Melanija, koji broj se? 17. 17 izgleda. 18, izvini. Jelena ide levo. Izlezena je, Sam Bobi. ja izlez. Izlezena je na klupa. Ajmo. Sprintaj tam.
Bravo, Tanzi. Tuka Ivan, tuka. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Evo vraćaj krug ovo. Hodaj na stasije do 8 hodaj. Evo ti na stasije. Ajmo zajedno! Bol, bol, bol! Dobre, Juri, dobre! Srniti se desno, plaviti se levo i gotovo. Ajmo, veći rost! Srniti se desno, plavi levo. Veći rost! Tako izgleda, crni desna raka, tako izgleda, plavi leva. Ajde, znamo vam. Nekoliko pati igreš. Bi go mankata. Bi go mankata se povredi tamo. Hai să nu hai să găsiți, nu hai să. Neći se! Ajmo Ivan! Primi to! Bravo! Bravo! Ajmo, ajmo! Bravo! Evo vrati se mi gledaj! Bravo, Alena, još! Dino! Da. Izmeni. Ako odmori malo! Golman izlagaj, da?
12 Dobro. Samo dva? I 11 izgleda. 15. 15 je 2. Daj dobre! Dobre. Dobre, samo dobro se da, ajde. Može izmena? Da, samo na... Izmena. Nastasija. Dino. Right winger. Ayuri. Behind Hava. Behind Hava. 15, na brzegu. 15. I 12, dobro. Čekaj me poslije me prefrliš. Da me prefrliš, čekaj me. Imaš šabu? Imam, ali treba i kamerama da ja nosim.
Bravo, Kava! Ajmo dalje, ajmo dalje! Ko je izlegao? 33 su 21. 33 su 21. Bravo, Iva, bravo, Iva! Još, još! Još! Evo pomogni, ne gledaj! Evo je, bravo! Ovdje, devojče. Čekaj. Rosana, nema potrebe ti ko štoper dolazi samo po kresu. Znači, ostani na poziciju. Ajmo.
Bravo! Bravo! Smiri malo! Andi, smiri loptu malo! Evo, stani na loptu! Igrajte, pas! Tako je, čuvaj malo! Bravo. Dobro. Ne. Isključio to je gotovo napravljeno i sve to je namesteno. Da, isključio to, slobodno. Ne ti treba to više. Da, ovaj ga napravi pitbull.
Aj. Aj, čao.
Ana Marija Angelina, brzajte! Brže malo! Izgleda. 22 vlada. I 17 izgleda. 22. Dobro. Hava će se vratiti. Da, hava će se vratiti. Dobro? Počekam novo, borite se. Znate kako se borite? Ne vidite na sada. Ja se želim se vidjeti. Eva Dino! Sava, pozadi špik! A Juri, zadnji vezi sa Tandi. 17 izgleda.
Sve snimam poruku. Ajde, dobar. Ajde, snimam te baram da završi još 15 minuta. Ajde. Alo. Dobro. Je pa kako? Je pa dobro ti je na mjestu. Pa dobro. Dobro. Dobro, gotovo. Bravo, ne? Bravo, ne? Ajde, snimam ja ovaj utakmice da se vidimo do 3 minuta ima ovo. Da, 3 minuta. 3 minuta ima, da. Glegoš ili ne?